kanongere kubaha ikaze kuri DSH Innovations ku mbuga nkoranyambaga zose zacu ari DSH Innovations, haba YouTube muratubona ku mazina yacu ya DSH Innovations ndetse na Instagram muratubona kuri DSH Innovations, tutibagiwe na TikTok naho muradusanga kuri DSH Innovations. Aka kanya rero tugiye kubagezaho bimwe mu byaranze icyiciro cya kabiri muri no weekend turangije. Duhere mu itsinda ryabo aho nko ku mukino wa mbere wabaye ikipe ya Adax yari yakiriye ikipe ya Muhazi United. Byaje kurangira ikipe ya Muhazi United itsinze ibitego 2-0. Undi mukino wahuzaga Motari FC n'ikipe ya La Jeunesse FC uza kurangira banganije 0-0, naho ikipe ya Nkombo yaje gutsinda ikipe ya Vision Jeunesse ibitego 2-1, naho ikipe ya Nyanza nayo iza gutsinda ikipe ya Alpha igitego 1-0. Izindi ekipe ebyiri zararuhutse arizo Espoir FC ndetse n'Intare tuzaje kuba ziri kuva kuri juru. Dukomereze mu itsinda B aho ikipe ya Etoile de l'Est yaje kumenya n'ikipe ya Esperance FC ubusa ku kibuga cya Etoile de l'Est, naho ikipe ya Sunrise FC itsinda ibitego 2 ikipe ya Sina Gerard ibitego 2 nkuko nayo maze kubibabwira. Ikipe ya Sina Gerard tubibutsa ko uyu ari umukino wonyine itsinzwe kuva shampiyona yatangira. Indi mikino yose yari yabashije gutsinda, indi igenda inganya. Naho ikipe ya Unity Sport Club yaje kuba itsinda ikipe ya UR igitego 1 kuri stade ya Bugesera, naho ikipe ya Meroplace yaje gutsinda Asport igitego 1-0. City Boys FC itsindwa na Vision FC ibitego 4-1. Ejo Heza itsinda ibitego 3-0 ikipe ya Kamonyi. Turebe uko urutonde ruhagaze mu itsinda A. Ikipe ya Muhazi iri ku mwanya wa mbere n'amanota 21, naho ikipe ya Nkombo FC iri ku mwanya wa kabiri n'amanota 20. Espoir FC iri ku mwanya wa gatatu n'amanota 17. La Jeunesse iri ku mwanya wa kane n'amanota 16. Intare zo ziri ku mwanya wa gatanu n'amanota 18, zikurikiwe na Motari ku mwanya wa gatandatu n'amanota 10, inganya n'ikipe ya Nyanza iri ku mwanya wa karindwi. Naho ku mwanya wa 8 hari Alpha ifite amanota 8, inganya na Vision Jeunesse amanota 8. Ku mwanya wa 10 haraza ikipe ya Adax Sport Club n'amanota 5. Muri groupe B uko bihagazeho ni intambara ntuzi itoroshye, harimo gukubana biteye ubwoba, naho ikipe ya Sunrise FC iri ku mwanya wa mbere n'amanota 25, inganya n'ikipe ya Sina Gerard iri ku mwanya wa kabiri n'amanota 25. Harimo ikinyuranyo cy'ibitego aho ikipe ya Sunrise yizigamye ibitego 11, naho ikipe ya Sina Gerard ikaba yizigamye ibitego 9. Bari gutandukanywa n'ikinyuranyo cy'ibitego bigera muri 2. Naho ikipe ya Etoile de l'Est iri ku mwanya wa gatatu n'amanota 23, ikurikirwa n'ikipe ya Unity Sport Club iri ku mwanya wa kane n'amanota 23, nabo baranganya amanota, harimo ikinyuranyo cy'ibitego gusa. Aho ikipe ya Etoile de l'Est yizigamye ibitego 20, naho ikipe ya Unity Sport Club ikaba yizigamye ibitego 14. Ku mwanya wa gatanu haraza ikipe ya UR Université y'u Rwanda ifite amanota 20. Ku mwanya wa gatandatu haraza ikipe ya Ejo Heza FC ifite amanota 20. Ku mwanya wa karindwi hari ikipe ya Vision FC n'amanota 17, inganya na Esperance nayo ifite amanota 17, aho ikipe ya Vision yizigamye ibitego 7. Ikipe ya Esperance yo ikaba irimo umwenda w'ibitego 2. Ku mwanya wa 9 hari ikipe ya Meroplace FC n'amanota 8. Ku mwanya wa 10 hari ikipe ya Kamonyi n'amanota 7, naho City Boy na Asport ziri ku mwanya wa nyuma. Ariko City Boy yo iri ku mwanya wa 11 ifite amanota 7, Asport nayo iri ku mwanya wa nyuma ifite amanota 4. Reka turebe mu itsinda A ikipe ziri muri Big 4 arizo zizakina playoff ubu ngubu. Ku mwanya wa mbere harimo ikipe ya Muhazi, ku mwanya wa kabiri hari Nkombo FC, ku mwanya wa gatatu hari Espoir, naho ku mwanya wa kane hari ikipe ya La Jeunesse. Nizo ziri muri Big 4 muri Group A. Naho Group B uko bihagaze, Sunrise iri ku mwanya wa mbere, Sina Gerard ku mwanya wa kabiri, Etoile de l'Est ku mwanya wa gatatu, Unity Sport Club ku mwanya wa kane. Uko niko bihagaze, ayo niyo makipe azakina playoff uko bihagaze aka kanya by'agateganyo. Reka tubashimire aka kanya mwabanye natwe. Mujye kuri YouTube channel yacu mukomeze gukora subscribe ndetse munadufasha ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu. Turabashimiye. Sport update nakagaruka. Ciao ciao.